Jaimito estaba de turista y había batallado en encontrar hotel. Y al llegar a su última opción, un hombre le comenta: si va a buscar un cuarto en el hotel, ni lo intente. Todo está ocupado. El único disponible es un cuarto compartido y están locos. Prefiero dormir en la calle. Desafortunadamente, por las vacaciones, todos los cuartos del pueblo están ocupados. Demonios, realmente estoy muy cansado. Muchas gracias por la advertencia, señor. Déjame hablo de todos modos con el recepcionista. Bienvenido al Hotel Tecojorita. ¿En qué puedo ayudarlo? He estado recorriendo todo el pueblo y no he encontrado una sola habitación. Me preguntaba si tienes algo disponible para esta noche. Déjeme ver qué dice el sistema. Perfecto, aquí hay una. La única habitación disponible que tengo es una compartida, pero le tengo que advertir, la persona con la que compartiría el cuarto ronca muchísimo. Difícilmente podrá conciliar el sueño. ¿Sabe qué? No me importa compartir cuarto, deme esa, me la llevo. Y el botones le indicó a Jaimito cuál era su cuarto compartido. A la mañana siguiente, Jaimito se presentó en la recepción fresco como una lechuga. Buenos días, ¿cómo durmió anoche? Fíjate que tenía tiempo de no dormir tan rico y tan bien. Muchísimas gracias por la habitación. Y lo mejor es que me salió mucho más económico. ¿Pero no tuvo problema con su compañero de cuarto y sus ronquidos? Usted es el primer cliente que no se queja de esa persona. No, lo callé en un segundo. ¡Demonios! ¿Pero cómo le hizo? Cuando entré a la habitación, él ya estaba dormido y roncando durísimo. Me metí a la cama, me le acerqué y le di una pequeña nalgada y le susurré: descansa, hermoso. Ahorita, en 5 minutos empezamos la acción. Y pues, él no durmió y yo dormí como un angelito. El chiste que acabamos de ver lo envió Sam Reyes por Facebook. Sigan comentando en la parte inferior y tu chiste puede ser elegido para próximos videos. ¿Qué prefieres? ¿Encontrar a tu amor verdadero pero ser pobre? ¿O ser multimillonario pero nunca encontrar a tu alma gemela? Amigos, vamos a ver si podemos llegar a 7000 pulgares arriba en este video. No olvides activar las notificaciones del canal de RedMau picándole a la campana, porque la leyenda dice que si llegas temprano, RedMau te responde.